Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile. Bathi wathinta ubhaka udakwe yini ingqwele le ebhoqabhoqa imizi yabafokazana ngotholo lodwa likaMentshise. Shithuluza ngihambe nalo ngilifica ensimini xa muxakile. Kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwaja obhajwa ikhulula umfoka makhandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame elingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ngabonakala amanzi ukuthi aqhamukapi kubonakala lapho ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje hey uyabona masikhuluma ngento ethinta idlozi sikhuluma ngento ethinta imimoya engathi ungaba spiritually uplifted engathi ungaba spiritually high engathi ungaba spiritually gifted because yonke into yomuntu omphefumulo ehlangene nenyama ilawulwa umoya. Umoya ubizwa ngemimoya. Uma kulungiswa izinto leyo mimoya ibizwa ngedlozi. Uma leyo mimoya ilwa ibizwa ngezilwane because eminye isuke ithwebulekile eminye imimoya. Mayithwebuleka kumele ivukele abantu bakubo. Mayithwebuleka kumele intshontshe labantu bakubo. Mangmele ithumeka kumele kube imoya esetshenziswa abenzi bobubi nabenzi bobumnyama ukuthi bagqilaza abanye abantu. Uyabona uma ngikhuluma lento ngithi uma usekhaya azisa idlozi lakho lazise ukhumbule khona idlozi lasekhaya khona idlozi lasentabeni. Hey madoda impilo ayona lento ocabanga ukuthi iyona. Khona idlozi lasemanzini. Ngiyacela ukuba noma uyitshela ukuthi uyazi lapho ukhona kodwa ehla bese kuphakama idlozi lakho. Idlozi lakho uma ngabe lise sayidini lakho lilalela wena ukuthi ufuna kwenzekeni. Into ofuna yenzeke qala wena ukhomba indlela. Idlozi lakho lifika selawula ispirituality selawula izinto ezivalile. Kunabantu abablame amadlozi abo kungafanele ngoba kunabantu abazikahle ukuthi bona themselves are not capable. Uma wena ungekho capable idlozi lakho likusupporta ngokwe level elingana nawe. Uma kucaca ukuthi level olingana nawe incane kakhulu liyakwazi idlozi lakho ukusupport umuntu ongeyena owakini ukuze leyo muntu abuye ezosupporta wena. You need to understand what I'm saying right now, Vivian, because failing to understand me, kunabaphathi abaphethe inkampani zabo, they are running successfully because zisupportwa amadlozi enu, because wena awukho capable to run your own company. So idlozi lakho kumele liyosupporta leya company ukuze leya company leya i-exist so that izokhona ukuholela wena. Lidinwa kuphi idlozi lakho? Lidinwa malizofaka i-effort enkampanini thizeni mase kuyaba inkampani isiyenzani yona isikuletha down. Ayisakunika imali that you deserve ekubeni effort oyifaka emsebenzini inkulu kakhulu. Inkampani imili ingenxa yakho kodwa because wena understand ipower nayo awu understand and uyibukela phansi ingakho idlozi lakho lize liyo supporta lo yamuntu. Uyabona nakwipolitiki same things applies.
angazi lento ngisho kangakangaki sengisho kaningi futhi sengifika la na ukuphasa kabi mawukuthi abantu abayi-understand. Uyabona masikhuluma ngenhlangano bafethu ukhongolose iANC. iANC vele abaholi bayo banama challenges nje, abanye babo banama challenges nje kwayibona ebuye badidisa ipower ngesiqamba manga, ibuye badidisa ipower yabanye babaholi beANC. Kodwa lokho akusho ukuthi ama spirit support iANC nawo adidisekile. Never baba. Ama spirit support iANC ayidlozi le ANC. Ama spirit awasebenzi ngalendlela ucabanga ukuthi asebenza ngayo. Ama spirit akwazi ukuthi baba mawusuhlukunyeziwe ekhona akuyeke nje mawusasebenzisa amandla akho, kodwa mayise demonstrator wona enza baba izinto ezingakholakali. Enza izinto ezingakholakala. Ama spirit baba avele ayibonakalise ubukhulu bawo ukuthi makhulu kangakanani, avele as demonstrate. Uma ungakayazi le demonstration yama spirit baba, kusafuna uhlale phansi nami ngikufundise kancane kancane. Ngikufundise kancane kancane uma ungakayazi le demonstration yama spirit. It's very crucially important. Very important. Hey, uyabona ngathi ngibatshela abanye ngithi uJacob Zuma ngiyamthanda futhi ngiyabelivela kuyena. Ngase ngiyasho ngathi kodwa ama spirit ambekhaphile awe ANC. Isho ukuthini leyonto? Isho ukuthi even in real life abantu abaningi abasupporta iMK abantu ekade beyi-ANC. Isho ukuthini leyonto? Isho ukuthi ama spirit ANC asupporta uJacob Zuma. Kodwa kumele ayenze launch ukwachazela kahle ukuthi yini eza nayo, because okwamanje aseza ngokuthi ayamsupporta nje yena as a person, kodwa ilaunch ibalekile and mayenziwe ilaunch kumele yenziwe eOrlando lapha eGoli. Uma yenziwa azovuka wonke ama spirit ANC wonke ayobe attention elalele. Even ngisho abantu abakwi-ANC bobe beyilalela imanifesto mayisithulwa uformer president uJacob Zuma. Even ngisho ama leader akwi-ANC ayobe yilalela. Even ngisho amaqabana akhothama amasosha nakhothama ama-comrade nakhothama ama-activists ayobe yilalela imanifesto leyo. Bafethu angazi kufuna ngiyichaze kanjani lento. Kodwa ukuthi bobe beyilalele akusho ukuthi bobe bonke bobe beyilalela bobe bezovotela iMK. It's not so, but bobe beyilalela kodwa dependa indlela imanifesto yakhe ayibeka ngayo esereportela ama spirit eOrlando. Angazi ichaza kanjani lento, angazi ichaza kanjani. Okwamanje imimoya iyaganga. Mawungazi ukuthi baba khona ukuthi endlini uhlasele yizilwane zigange zicindezela izingane zintshontsha imali lendlini ziqeda ukudla lendlini zigijime phezulu kwezindlu zingongqoze ecapheni, uyabona, ziqhathe nabantu baphinde baqolele zikwenzisa izikweletu. Mawungazi ukuthi imimoya mayingalawuleki iyaganga. Okwamanje imimoya esupport iMK ayikakalawuleki because iseza ngoba isafuna ukubona ukuthi izobenefitani, izotholani. Ingakho njengamanje mawuthi uyayibheka kunale incident leyenzekile leyokuthi uComrade Jabulani, ngangivele ngishilo kodwa mina uma ukhumbula kahle ngoba angiyikhuluma into engekho ngesikhathi kakade kuthiwa uBonkosi Khanyile like he is ungovernable. Into obona kahle ukuthi into ayikhulumayo uBonkosi Khanyile wayengayisusela emoyeni, kodwa manje seliyapruveka ipoint. Ingakho kwabonakala ngathi ngiyamsupport. It's because ngangibona ukuthi imimoya iyaganga. Hey, angazi ngenza kanjani kuba lapho bendabuko, kubafundisi, kuma preachers, kuma servants of God ukuthi bayi-understand lento yokusebenza komoya. Angazi ukuthi ngayichaza kanjani madoda lento ukuze abantu bayi-understand lento yokusebenza komoya, ukuthi umoya usebenza ngendlela yawo.
njengamanje madoda yonke lento ebiyenzeka kuComrade Khumalo yenzeka ubengayilawuli yena ubelawulwa ama-spirits agangayo maphi ama-spirits agangayo beganga ama-spirits e-ANC Comrade Khumalo yila ma-spirits alala ashona yiwo lawa avukile asebenzisa uComrade Khumalo ukuganga. So manje kumele mina ngoba ngiyinkosi emhlabeni ngiyinjodana emazulwini ngikwazi ukuwabona ama-spirit because wena uzozonda uComrade Khumalo, wena uzozonda uRamaphosa, wena uzozonda uJacob Zuma. Cha, lalela imanifesto yabo mase uyabheka ukuthi ubani omthemba kangcono kunabanye then go for yena. Kodwa when it comes to spirituality hayi thina koGabhadiya lapho makukhona umunye othi uGabhadiya ake kayicele la kumina asho athi hayi King Bhaka nami ngagcina kuGabhadiya mase ngiyakubheka ukuthi ungakanani eGabhadiyeni bakho because okwamanje when it comes to kulento ye spirituality umuntu oGabhadiya hayi him kodwa nabe ngeke ngikuphikise mawuthi uyena kodwa mangabe usakahlali phansi ngakuchecka ngendlela yami ngikuchecka ungekho ngikuchecka ukhona hayi usewulo Gabhadiya lo ukudlala phela nakuphi ikhonto ekuthiwa into yokudlala ke uGabhadiya lo ukudlala ke ngibabona abantu bememeza indaba zama spirituality bememeza yonke into abanye yabona bakhulume egodlweni zabo baze bavuke ufufunyane kodwa ubotha hayi imambane iya actor nje imambane ubotha hayi imambane la actera nje fethi ise movie imambane yabo ubotha hayi ise movie angikhulumi ngemovie mina ngithi njengamanje into ebaluleke kakhulu la ukhona ekhaya respecta idlozi lakho ngoba wena uyaplana bese lona liyakuhlelela la ukhona ekhaya respect uNkulunkulu because idlozi lakho noma ingilosi zakho because abanye badidwa ilanguage abantu idlozi lakho noma ingilosi zakho they submit to God. They submit to God. Wena uyaplana kodwa umuntu ozohlela futhi akuwena wena uyaplana wena ukuthi ufuna ukuvuka uye ku-interview but awuyazi uzohamba kanjani. Wena uyaplana wena ukuthi ufuna ukuvuka uye emsebenzini awazi noma uzofika nikhona kunengozi emgwaqweni. Wena uyaplana mase uyahlelelwa kulomhlaba esikuwona sisemhlabeni wokuhlelelwa. Kusho mina uKing Bhaka ngisho kahle ngoba madoda awusukaneni madoda ngiphakathi entabeni zami le ntaba oyibonayo eyami ke le ntaba leya lo what you see it's mine eyami le ntaba lo oyibonayo eyami le ntaba leya yabo we ngiyafisa ngibona ukuthi lolu uhambo lasemazulwini uhambo lasemazulwini engalihamba ngangcono ukuthi babe khona ngihamba uhambo lwasemazulwini ngoba abanye ngabe bayabona ukuthi ngingubani ngabayabona ukuthi ngingubani impila iyona lento eyicabangayo ukuthi iyona uma ungihloniphele idlozi lakho lapho ukhona emakhaya mfethu uma uphuma endlini reporter ukuthi nakho ngiphuma ngisaya emsebenzini ebusuku ngo-12 bika ukuthi ishedule yakho yakusasa imi kanjani bika abantu they just go to sleep bese beyavuka bese beyayiqagela impilo mfethu unezimpo zilo emsebenzini ezingenasidingo ake uyibike ngo-12 ebusuku ukhayisa ikhandlela imhlophe uphinde ucela umakhanda oil ukuthi ucela uku-afford umakhanda oil ngiyakutshela uzoqhamuka imali la ungabonanga iqhamukephi khona baningi abezinto engishoyo ngoba akubona bonke abantu abanemali kamakhanda oil kodwa la ukhona ake ngoba unayo ake ungitheste ngo-12 ebusuku khanyisa ikhandlela ubeke ishumi eduze kwekhandlela bese uthi ngiyacela kwabakithi banginike imali kamakhanda oil nami ngifuna ukuba omunye wemakhanda family ngenhlanhla ngikhuluma kahle ngoba ngikhona la kwimakhanda dam awusukanini madoda ngikhona la kwimakhanda dam and angihambi ngedwa ke ngihamba no wakwami nangu wakwami usekhishini lakhe naye la usekhishi sukanini sikhona sila awu umamkhize kodwa ke
ozalwa uMandaba. Uyabona uzalwa uMandaba uMamkhize. Ngikhona la. Madoda ngikhona. Angikho ngedwa. Ngiphethe umfakagwala nangu. Ngeke baba abangibizi King Bhaka for nothing bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizezile bathi wathitha uphakudda kweyini bathi ngigole bhuqa imizwa abafokazana ngotholilodwa ngamentshise tholuza ngihambi nalo ngilifica ensimini xama uxakile kusezoshuma kusangezeka noma yini kumafavuke njengedanga abane ngunogwajo ophathwa ikhulula ufoka makhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana Dame ngasho ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga inyoni ziphupha amihla namalanga ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanya foko fika ngizwe ngempatha ngicela ngakufakela ake uyibuze ukuthi yindaba abantu abakhulu njengomntwana ubuthelezi uyabo njengesilo izilo nje uyibuze futhi njengo former president Jacob Zuma yindaba benemali yonke kodwa bahlala emakhaya hey mawufuna your real spirituality baba ungayithathi kancane indawo yasemakhaya mawusathatha indaba yasemakhaya kancane baba because of the lack of your understanding uyimpatha ingakho nami njengo King Bhaka mawuthi angibheka ngisemakhaya iwona amakhaya ami la nathi Makhanda Dam njengoba uyibona iyo leya Makhanda Dam iyo leya lendlo ibonayo lapha nansi ya ilendle istairs engiyakhayo leya ya iyo lo ibonayo yabo leze iphezulu leziya ilese ngazakha sekuphuthuma nakhe kukhanya lapho uyabona ngazakha sengiphuthuma sizoba ne-event lena yona yile sprayela kuyona masifuna ukubraya njengoba ubona nje sprayela kuyona le futhi yonke le ndawo engikuyona le i-brying area yonke le i-brying area le ndawo i-brying area nginithanda kakhulu emakhaya angazi ukuthi ngenza kanjani ukuthi ni understand le ngcenye le yokubaluleka kwedlozi lakho le yokubaluleka kwengilosi zakho mawumuntu okholwayo leyokubaluleka kwengilosi zakho leyokubaluleka kokuhambisa ivangeli mawumuntu okholwayo angazi ukuthi ungayi-understanda kanjani lonto bafethu kodwa kancane sizobekana kancane sizofundisana lapha nalapha ya kodwa ngelinye ilanga niyongibonga nithi hayi uyinkosi ngempela King Bhaka uyinkosi ngempela King Bhaka hayi niyongibonga kungangabi namhlanje inamba yami ngiyatholakala ithi 079-813-0260 ngiyatholakala 079-813-0260 ngama Saturdays from 2 o'clock ngisuke ngisebenzela la ngisuke ngiyila ngoba ngisuke ngiyisebenzela mina myself abantu kuleliya W iMakhanda Dam mawufuna ukubhuka ukuza la uyangifonela ku 079-813-0260 079 813-0260 wena onyanyayo hayi fuck off ngeke ngizwe ngempatha baba into phethe emhlabeni kuphethe uNkulunkulu kuphethe imimoya failing to understand imimoya you are nothing but you are a trouble because you will end up robbing other people for your success uyabo baba yini ngizokhuluma sengiseThekwini okwamanje ngila ngizokhuluma kahle futhi sengiseThekwini baba yini niyabona ukuthi ngikupha ngithi ngikhona impela lapha ya nanti isango lapha ya nansi yandle ekhanya phezulu lapho ke isango mawungene lokuqala kube lesibili leliya bese uyehla ke uthi uzofika la udlule mawuyenzathi edamini yoshona ngale edamini umuzi wami wonke lo konke la umuzi wami iseMakhanda Dam and Village baba yini I love you angikhulumi kuma inbox la ko Facebook ingadlala ama scammers ethi khokha no 600 no 300 labenijwayela kabi mina mawungidinga uthi 079-813-0260 baba yini uyawathapha